Hasyim radhiyallahu ta'ala anhum, Sur'atul Mubadarati lil Ihrami khalfal Imami in kana. Dan di antara akhlak na sama dengan budi pekerti. Mereka itu para sahabat, ridha Allah untuk mereka itu cepat menyegera bagi takbiratul ihram di belakang imam, jika ada ianya imam. Di antara keistimewaan akhlak para sahabat watée seumayang berjamaah, hana geucukéh keunoe, geucukéh keudeh, hana geuteupat utang inan, hana geuteumanyong, nyang na geupreh trok ucapan ara takbiratul ihram imam, langsung geuteukbir. Makanya, tata tertib berjamaah, lheueh kamat, nyang gét kiban kamat ilée beukana imum ikeue. Kamat ilée. Lheueh azan bi watée untuk ureuëng seumayang sunat qabliyah 5 minét. Leubeh-leubeh yang namanya sunat qabliyah mugreb takhfif. Karena watée mugreb ubeut kan. Jadi sunat qabliyah mugreb memang sunat, tapi takhfif, hana baca ayat panyang-panyang, tang 5 minét watée ka seb langsung kamat. Imum sigohlom geuteukbiratul ihram, geugisa keu likot siat, geupeuringatkan saf. Cuma meunyoe bak geutanyoe, nyoe tapakai bahasa Indonesia, na cit ladôm saf. Teungku Imum. Na ladôm luruskan saf. Walau bagaimana cara, nyang gét lagée nyan. Jeuet langsung Teungku Imum usalli laju. Geupeuingatkan makmum untuk mengatur saf. Kalau nyan geuteukeubi, nyan akhlak para sahabat begitu abéh teukeubi Teungku Imum, yaitu trok bak ara kan, Allahu Akbar, langsung geuteukeubi makmum di likot, nyan para sahabat jameun. Pakon lagée nyan para sahabat, karena pada demikian meuiréng takbiratul ihram makmum dengan Teungku Imum membesarkan bagi perintah Allah Azza wa Jalla. Kon untuk mita nilai pada masyarakat ataupun umat ureuëng, kon mita nilai pada ureuëng, kon untuk dikheun saleh geuh nyan, gét that geureubot pahala nyang rayeuk, kon demi perintah Allah. Takzim perintah Allah. Bahwa menganggap remeh oleh seseorang mereka itu pada takhirnya takbir. Meunyoe geupeuteulat, dikandung meremehkan perintah Allah. Keudeh di waw dhamir percepat takbir ureuëng nyan demi membesarkan perintah Allah, karena meunyoe berlambat-lambat, tapeumeulek-meulek, berarti meremehkan perintah, hana menjunjung tinggi perintah Allah. Tetapi bukan karena alasan mendapat pahala. Nyan ban ureuëng jih. Walaupun hinan pahala paling rayeuk, tapi ureuëng nyan geupercepatkan takbiratul ihram kon demi pahala, tapi demi membesarkan perintah Allah. Nyan, tanyoe. Tanyoe meunyoe ka geupeugah pahala rayeuk, nyan keuh keunan ulée teuh. Di ureuëng nyan, kon nyan tujuan, tapi membesarkan perintah Allah. Dan kon karena lazat mujalasah, lazat sekedudukan bagi Allah Azza wa Jalla. Nyan hak hinan Allah, lahul haqqu, hana lé luhul itu ya. Al-Haqqu Jalla Jalaluh. Meunyoe ka mufhum Asmaul Husna, watée lagée nyoe bék geuboh hak lé Allah laju. Karena Al-Haqqu itu salah satu daripada nama Allah. Na keulazatan nyan mungkin di antara fadilah meuiring takbiratul ihram makmum dengan imam, na meuduek-duek dengan Allah dan na rasa enak singoh kon keunan cit di para sahabat. Hanya takzim perintah Allah. Nyoe bék na neupike watée geutuléh lagée nyan, lagée geutanyoe duek lagée nyoe ngon Allah. Allah tetap hana bertempat, hana mupat, tapi na. Allah hana meuteumpat, hana mupat, tapi Allah na di mana-mana. Na salah? Hana. Karena na ayat, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Barangkaho keu geutanyoe mantong na zat Allah. Ho nyang keu geutanyoe, Allah na, tetap hana mupat. Nyan bék tuwoe-tuwoe ujong nyan. Fi tilkas shalah. Kon duek watée lam syeuruga rupanya. Dalam demikian seumayang. Karena meunyoe geutanyoe dalam seumayang, na teuingat geutuléh dalam kitab fikih munajah dengan Allah. Meunyoe munajah jeuet taterjemah ngobrol. Na gasa? Hana muphom teuh, ya. Lam seumayang nyan geutanyoe marit, nyan na lheueh bacut. Marit dengan Allah, walaupun nyang tabaca doa iftitah, nyang tabaca Fatihah, tasbih dan sebagainya. Geutanyoe munajah dengan Allah, nyan hana bak geutanyoe. Geutanyoe nyang na peue? Seumayang gugur talab. Seumayang gugur talab. Munajah hana muphom, munajah Fatihah tabaca, kon peugah haba ngon Allah. Ka keu lagée nyan, nyang penting na seumayang lé. Karena nyoe nyang tabeuet nyoe khawasul khawas, ata ureuëng tingkat tinggi. Geutanyoe lagée droe teuh. Cuma nak tateupeue mantong seujarah ureuëng nyan lagée nyan. Ureuëng nyan ibadat di baruh ataupun di bawah posisi Nabi. Bahkan para sahabat pun hana santeuet. Nyang di bawah bit-bit Abu Bakar Siddiq. Karena rumpok dalam kitab tasawuf, siddiqun nyan ureuëng derajat keusalehan gobnyan di bawah Nabi. Walaupun nyang digelar hanya Abu Bakar Siddiq, tapi tentang sifat dan kelakuan na bak ureuëng laén. Sepanjang sejarah sahabat watée tabaca, na liku-liku jih, hana saban mandum. Sehingga salah sidroe nyang geubi iéleumé teupeue ureuëng na bibit nifak lam até kan sidroe sagai. Abu Dzar, ya, Al-Ghifari. Ghafari, Ghifari. Nyan tinggai Saidina Umar likot. Umar ceubeuh pat laén geuh nyan. Walaupun Abu Dzar bukan khalifah. Saidina Umar khalifah, teuntang teupeu sidroe ureuëng na nifak lam até, han deuh keu Saidina Umar dalu. Geuluweuem watée na ureuëng maté, na geujak Abu Dzar, baru geujak Umar. Berarti ureuëng nyan hana peunyakét munafék lam até. Ya, nyan saboh dua boh mantong contoh, laén wal yuqas ma lam yuqal. Hana santeuk. Lagée aneuëk jaroe. Na beda. Walaupun secara global mereka tetap sahabat Nabi. Nyan keuh istilah mantek. Pertama mantek tiga, tasakok. Hana atoe qadhiyah. Tasakok karena leubeh kureueng kan, lagée putéh. Nyang putéh nyan laén kan? Putéh, putéh pih laén kan? Putéh ija kafan laén. Yang namun semuanya putih. Karena orang yang mempercepat untuk demikian takzim perintah Allah, nyan al-mubadir na alif lam, bék neugamba oleh ureuëng bagaih ék beuet kon nyang teungoh tabeuet. Ureuëng percepat takbiratul ihram sebagai dia seorang makmum, abéh ara takbir teungku imum langsung. Usalli ka lheueh awai. Tanyoe kan kamunan lheueh takbir teungku imum baru usalli, nyan usalli pih han sét tiga. Usalli fardha dhuhri, ka kon. Usalli fardhal asri sampai limong goe usalli baru beutôi. Hanjeuet lagée nyan, harus siap. Watée ka tadong, seuh ka lheueh geuatô, beukeunong keunoe bak garéh, ya, bék mupéng that pih, bék rapat that, ka beureh nyan, tunggu ucapan ara takbiratul ihram imam, langsung tancap. Tancap gas, nyan lagée nyan sahabat. Tang meunyoe nyan nyang barô. Hai meunyoe nyan kan. Bak cok kadar hajat nyan, lom. Tapi ka tateupeue tingkatan geutanyoe jiôh tinggai di likot ngon sahabat. Ka jeuet nyan lé mantong. Bék hana peue-peue lé ka manyang bahôi Maulana nyang nyahe dia kan. Karena orang yang mempercepatkan bagi demikian takbiratul ihram, hanya saja dianya itu berusaha pada jatah untuk dirinya sendiri. Kelebihan nyan hana meu-eu keu gob. Nyoe seumeubeuet meu-eu keu gob. Ha, ka fi'il mutaaddi ngon fi'il lazim lom. Mantong leubeh keu seumeubeuet. Nyan tateumeung keujar takbiratul ihram meuiréng deungon imum untuk pribadi, untuk diri kita sendiri. Dengan bersalahan seseorang yang adalah motivasi untuk takbir itu, di ateueh demikian mempercepatkan, membesarkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak menganggap remeh dengannya. Rupanya na kelebihan tersendiri meunyoe meuiréng takbir nyan, takbir nyan karena membesarkan perintah Allah, kon untuk pribadi mantong leubeh. Fahla menyegerakan takbir untuk sendiri, tapi meunyoe na meukeureuléng kepada membesarkan perintah Allah, nyan ka ithée kon hanya untuk diri sendiri mantong. Dan karena demikian, na dua boh untuk droe na, untuk kon kepentingan pribadi pih na, yaitu membesarkan perintah Allah. Tatkala geupeurintah ianya Allah, nyang gét tameujuhui, karena meujuhui di antara faedah jih takzim, ya. Muazzam, muazzam. Karena nyoe Allah gét tameujuhui. Diperintahkan, tatkala diperintahkan Ibrahim alaihissalam, alaihissalatu wassalam, dengan sunatan, koh boh peue bahasa Indonesia? Khitan. Meunyoe sunatan, bahasa Aceh. Geupeurintah koh boh. Kan hana gata nyan bahasa Aceh, kiban? Sunat bahasa Arab. Na bahasa Aceh geupeusunat, na. Geupeu tapi, geupeu sunat. Meunyoe sunat mantong hana bahasa Aceh koh boh. Seumayang tu, puasa. Jadi, manusia pertama yang dikoh akan bohnya Nabi Ibrahim. Perintah Allah. Dan tidak memperdapat ia akan Teungku Musa. Sikin cukur, sikin lipat hana barang watée nyan. Berkhitan ia dengan gergaji. Bayangkan. Hana sikin lipat, sikin nyang jipaké lé awak koh ôk, no. Jinoe ka laén lom neu, mata silét jiculok keunan. Jameun mata droe sikin dan harus ahli mengasah, kon lagée asah parang jih. Cet, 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 balik-balik. Hana sikin lipat watée nyan. Nyang na gergaji. Geukoh aju karena perintah Allah. Takzim. Hana memperhatikan kepada bék sakét, hana sapeue, hana teuingat, demi perintah Allah, peue nyang na alat tetap dilaksanakan. Nyan perbandingan keudeh bunoe. Takzim perintah Allah geuyue teukeubie aju lheueh teukeubie imum, hana teuingat keu pahala, hana teuingat puji-pujian, hana teuingat sapeue laén, haddi nafsi, pahala keu dirinya pun tidak terbayang. Hanya takzim perintah Allah. Nyan untuk tateupeue mantong akhlak ureuëng nyan, geutanyoe teutap lagée droe teuh. Ya, bék na kan pép-pép bleuet nyan irok keunoe ék keunan. Piôh rakan. Hai bacut-bacut jih, tapi bék sampai maghrur. Taanggab droe teuh ka seunteuet deungon sahabat. Hék, hék that. Nyan na makna yum kudum. Alat lin najri wat nahti. Alat ngon koh-koh kayée. Tukang kayu. Nyan keuh gergaji ju. Maka orang bertanya baginya, geu Nabi Ibrahim ka geukoh boh ngon geuajoe, na ureuëng tegur, "Ngapain tidak engkau sabar sebentar? Pakon bagah-bagah that, hana preh siat, sehingga engkau berdapat akan Pak Musa." Mungkin meunyoe tapreh siat, trok Pak Musa siat teuk, tacok aju Pak Musa takoh boh. Peue jaweueb? "Inna ta'khir amrillah azza wa jalla azim." Peuteulat perintah Allah itu sesuatu yang berat, kon enteng, hana enteng. Ka perintah, laksanakan. Maka tentera, kon lagée nyan tentera, jadi tabi komandan, peue nyang diperintah lé komandan, gohlom habéh perintah, siap, laksanakan. Dibalek aju keu likot tadi. Maka, nyoe pengarang kali ataupun yakinlah demikian, hai saudara lôn, gét cit geutem kheun saudara gobnyan keu geutanyoe, wa'mal alaih, dan silakan beramal di atasnya. Tacoba geutanyoe, watée na perintah Allah, walaupun di belakangnya, di baliknya ada pahala yang besar, cobalah beramal demi perintah Allah, kon mengharap pahala yang besar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kata ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan di antara akhlak mereka itu radhiyallahu ta'ala anhum, hina dunia. di sisi mereka itu para sahabat dan bersangatan buang mereka itu bagi dia dunia. Udeb lam donya, ureuëng nyan geuteupeue donya nyan kakoh Nabi Adam. Hana geujak meuseunang-seunang. Ureuëng nyan hana. Donya untuk sementara. Donya blang. Mazra'atul akhirah. Hana meuhabéh-habéh. Na ureuëng trok u blang geuéh. Keucuali keubeue. Kan teumpat éh nyan. Teumpat bercocok tanam. Para sahabat, donya nyoe kon teumpat bersenang-senang. Jadi, enteng, hina pun rasa hina, oleh nyan geuusahakan untuk geutinggalkan apabila donya nyan hana manfaat, kon jalur, kon mazra'ah bagi akhirat. Nah, maka sesuai dengan ayat, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya." Nyan tafsir nyang beutôi, akhirat tatuntut, tapi lam udeb donya bék tuwoe na jatah untuk geutanyoe di donya nyoe, artinya dunia tempat bercocok tanam bagi akhirat. Nyan nyang beutôi. Nyang salah, donya pih, nyang beutôi, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Nyan nyang beutôi. Nyang tuntut akhirat. Donya sekedar tempat mengusahakan pahala yang akan tapanen uroe akhirat. Nyang mubalek, yue tuntut donya. Bék tuwoe, keunan wala tansa nasibaka minad dunya. Bék tuwoe keu donya nyoe. Nyan akhirat singoh tapike. Nyang penting tu donya nyan surah salah. Lagée, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Meunyoe lam tafsir, teungoh na nikmat han geurubah lé Allah untuk geucabot nikmat nyan meunyoe keu na salah droe teuh seundiri. Ho rot salah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe geutanyoe hana tasyukuri nikmat, geucok pulang, geuazeueb. Tapi meunyoe tasyukuri, geutamah. Nyan peunuduek droe lam tafsir. Di ureuëng jinoe dibalek. Geutanyoe nyang meulara udeb, han akan gét udeb meunyoe hana tausaha keudroe, tapreh geuatô lé Allah Taala, hana. Meunyoe basa almarhum Abu Panton, geurinyek. Hana geurinyek, hana geurak, hana usaha dari droe bacut, han geurubah dari nyan atau ureuëng peugah inoe dari brok keu gét. Tapi tafsir dari gét keu brok. Teungoh na nikmat, Allah han geucabot. Meunyoe kon salah droe teuh seundiri, ho rot salah, hana syukur. Hana, makna syukur kan terima kasih. Mempergunakan nikmat Allah di tempat yang ridha Allah. Bék meureuh-reuh geutanyoe. Karena kebiasaan terima kasih, syukur kan, terima kasih ngon Allah, terima kasih kan. Oh, tasurak terima kasih ngon Allah Taala. Mempergunakan nikmat yang di tempat yang ridha Allah. Nyan nikmat karena hana tangui bak tempat ridha Allah geucabot. Meunyoe tangui geutamah. Nyan tafsir yang asli. Jinoe mandum ka ipakek bak dari brok keu gét. Geutanyoe meunteng paneng, hana udeb, hana gét ekonomi, hana tausaha, nyan Allah tidak akan geurubah. Cuma na cit keusesuaian jih, tapi nyang warid dari gét keu brok. Pakon ureuëng nyan lagée nyan? Para sahabat donya geuanggap hina dan geuusahakan untuk geutinggalkan karena meuamal dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh Bagi dunia itu ada putra-putri. Donya na aneuk. Dan bagi akhirat pun ada putra-putri. Nyan banin watée geuitlak roh inong. Lagée geuitlak fakir tamong miskin, nah. Maka tabeumakna putra-putri. Bék putra mantong. Karena na aneuk donya, na aneuk akhirat, na aneuk nyang tacok teuh, maka hendak adalah kamu itu sebahagian daripada aneuk akhirat dan bék na gata daripada aneuk dunia. Nyan aneuk hinan asuhan, ha. Aneuk ubé buet kan asuhan ureuëng chik, geuasuh, geudidik. Jinoe donya pih na aneuk, jadi teuh aneuk donya nyang dididik lé donya. Ureuëng nyang pikiran geuhnyan seubalik bunoe. Bunoe para sahabat donya geuanggab hina, nyang aneuk donya teuh geuanggab mulia donya, geulet donya, karena ada satu keumuliaan inan, seubalik daripada sahabat. Meunan cit geuarah geutanyoe beujeuet keu aneuk akhirat. Akhirat meutatuoh gohlom secara zahir, tapi dengan iman ka tatuoh antara laén donya sementara, akhirat kekal baka. Alangkah indahnya geutanyoe hana that takarat nyang atra sementara, tapi takarat atra nyang kekal baka. Nyan ka teupetinggi bacut surah. Ya kan? Dikeudi na hana muphom lakée meu'ah. Dan sungguh meriwayat oleh Tabrani dan lainnya dari Anas radhiyallahu an berkata ia, "Aku berkunjung." Bék masuk sabe, bah. Teuk salah-salah masuk ka laén lom makna nanti. "Aku berkunjung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari, maka aku lihat Rasul menolak sesuatu dengan dua tangannya." Meunoe geupeugah. Nyang keu barang hana, meunyoe na barang mendorong. Meunyoe mendorong ka meunoe, ha, nyoe kan hana sempurna. Hingga Tabrani geutegur Nabi. Faqultu, aku bertanya, bék aku berkata. Cocok tanyong kan? Meunyoe aku berkata, lagée sidroe geuh meututoe ngon tameh ndeuek. Nyoe ngon Nabi kan, qultu nyan gét tabeumakna aku bertanya. "Ya Rasulullah, apakah ini yang engkau dafa akannya ini?" Peue neutulak-tulak nyan? Di kamoe biasa meutulak kafarah seumayang. Na breueh 10 hari ikeue, nyoe hana sapeue na. Maka jawab Nabi, meunyoe bunoe bertanya, keunoe jawab. Bék sabe berkata, pak-pak nyang na qala berkata. Sehingga na tom neubaca wadduha, "Wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma," nyang meutuléh kan hana alif dikeue kaf. Qala, nyoe kan teungku imum, geutanyoe imum cit. Wa ma qala, geupike qala yaqulu qaulan. Berkata. Padahai benci meunan. Benci. Ad-dunya. Jawab Nabi, "Kutulak donya." Tatawalat li, jijeungeut-jeungeut droe, jak jok droe keu lôn. Tatawalat nyan lagée aneuk miet. Tapi na aneuk miet paih that, eh? Watée iwoe yah kan itajok ateueh yah. Ya, iwa-wa yah, ya, keunan. Donya dijok-jok droe keu Nabi, geutulak. Ka jeuet inan surah, na payah-payah dan. Faqultu, nyan nyang berkata, aku berkata, soe? Nabi, baginya dunia, ilaik anni. Nyan kan meunyoe salah taboh makna, ilaika, keumari. Anni han cocok lé. Pat na keumari, ke sana. An kan lil bu'di. Nah, baru cocok ilaika, soe lam tingat. Item PA Amar, ib'ad. Jauh. Geuteunak donya lé Nabi. Wa fil hadis aidan, na lom hadis, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geudong di ateueh teumpat boh ék unta kaum. Mazbalah. Nyan bèk salah beumakna kon toko pupuk. Karena jameun hana pupuk, nyan na ék unta. Weue, karena teumpat boh ék u likot, nyan hinan geudong Nabi. Maka melihat dia seekor kambing mati. Na kambing mati ateueh ék unta. Maka geuseuntuh, geumat deungon punyueng nyan kaméng. Ka geujak mat punyueng kaméng maté Nabi. Dan berkata ia, "Adakah engkau perhatikan akan ini bangkai kambing hina di ateueh ahlinya kaméng nyan nyang ka kura?" Ahli kaméng soe? Po kaméng peue sabe-sabe kaméng? Hantom rumpok sabe-sabe kaméng geukheun keuluwarga kaméng. Ahlinya po. Kaméng maté nyoe hina bagi po kaméng. Nyan tanyong Nabi, kiban pikiran gata na hina? Jaweueb sahabat, siteungoh daripada keuhinaan bangké kaméng di sisi mereka itu, membuang oleh mereka itu akannya bangkai, wahai Rasulullah. Nyoe hina keudali ateueh ék inan. Meunyoe ata hina kan ateueh ék kan lam weue, dipeuduek bak teumpat-teumpat nyang gét. Ka hana ureuëng jak hormat bangké kan, kecuali bangké ureuëng. Na ya hormat bangké ureuëng, peue hana, taseumanoe, tapeusôk bajée, tapasoe lam peti es. Taseumayang lom. Nyan takeubah bak teumpat nyang gét dan beujiôh ngon geutanyoe bék taweuye teuh. Takeuh beudôh. Mandum kan ijma kuburan u likot. Ukeue sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh bermula dunia itu brat that hina di sisi Allah, nyang Allah bèk neuboh makna di atas. Sang-sang Allah geuduek, diék lah donya u ateueh Allah, hanjeuet. Inda makna jih. Sungguh bermula dunia di sisi Allah leubeh hina di sisi Allah daripada ini kaméng maté terhadap pemiliknya. Jadi, ureuëng po kaméng nyang ka maté geujak tiek ateueh ék unta, teumpat boh ék unta, hina, tapi dunia leubeh hina di sisi Allah daripada bangké kaméng bunoe terhadap ureuëng po kaméng. Dan dalam hadis yang lain, jikalau bahwa sungguh dunia itu berat di sisi Allah seberat sayap seekor nyamuk, sungguh tidak memberi air kafir dari dunia, sungguh tidak memberi ia Allah akan seorang kafir daripadanya dunia seteguk air. Meunyoe donya na yum di sisi Allah, kafé maté grah. Keunyataan, leubeh seunang udeb kafé, beurati ata hana yum. Bah icok keudeh. Meunyoe na yum donya bak Allah, kafé maté grah. meusaboh teugeu ié han geubi. Han iteumeung, ada hék mita han iteumeung. Kan acara meunyoe keuneuk hana geubi reuseuki lé Allah, pakailah kalimat ureuëng tuha jameun, meunyoe hana reuseuki bak bibi rhot u luwa. Jadi, tanyoe kombinasi dalil asai bék ayat dan hadis, logika pun jadi, kheun ureuëng tuha pun jeuet. Nyan toh keuneuk peugah kon. Meunyoe hana reuseuki bak bibi, rhot u luwa. Kon le geutanyoe ka takab kueh, ka itampa di lego, ka teusuet. Ya, adakala na sesuatu nyang hana mangat, ka taulée, nyan kon reuseuki geutanyoe. Toh cit nyang ka reuseuki geutanyoe, ka trok lam pruet. Nyoe ét lam babah gohlom cit. Han tateumé uet teuk. Adakala na taôt ka meutheun, peue kheun uwa, ijak ureuëng itumbok, ipo u laén, na ureuëng seumeungeup lam babah ureuëng nyan rhot. Nyan cok. Gobnyan seumeungeup. Tapi atra lam babah geutanyoe reuseuki gobnyan. Uwa, itumbok, pluk, keudeh itumbok. Nyan. Nyan lakée that keudroe, ha. Lam peugeu. Alal haid, ha. Nyan keuh dalil. Dan nalah Muhammad bin, nyan bareh, ada salah, hana sapu, hana pu, kon Fatihah, Al-Munkadir lé, rahimahullah ta'ala berkata, ya, datanglah dunia di hari kiamat, meunyoe ureuëng mong, teugeujak lenggang-lenggok peue. Ureuëng bangga, ureuëng mong kiban teugeujak. Meulenggang-lenggok. Nyan untuk lôn cocokkan keunoe mantong. Peue? Neukhém mantong peugahan. Lok kamoe. Mangat dan nak kamoe. Merasa bangga. Datanglah dunia hari kiamat merasa bangga dalam hiasannya. Itu pakaian, karena na teuingat watée Mi'raj geupeurupa donya lé Allah keu Nabi lagée sidroe ureuëng inong. Nyoe meunan cit, uroe kiamat donya nyoe geupeurupa lagée sidroe ureuëng inong nyang pakai perhiasan. Nyan keuh, beutôi lenggak-lenggok bajée méuh ka ban saboh badan, nyan dijak meulenggang-lenggok. Maka berkata ianya donya, imarit ngon Allah, "Wahai Po lôn, neupeujeuet lé droeneuh lôn bagi nyang paleng jroh hamba droeneuh nisbah rumoh." Ilakée droe jih beujeuet keu teumpat bagi hamba nyang paleng gét. Itawar droe donya, ka lheueh na pakaian perhiasan nyang gét beujeuet keu teumpat hamba nyang paleng jroh. Jak mita linto. Donya ka geupeurupa lagée sidroe ureuëng inong nyang tari leungkap deungon perhiasan, dijak lakée linto bak Allah Taala. Soe keuh linto jih? Ahsan ibadik, ureuëng nyang paleng bagus di antara hamba Allah. Jaweueb Allah Taala, "Hana lôn seutujui kah beuginya." Geutulak. Han geutueng nyan calon dara barô donya bunoe, walaupun ka cantik that, untuk ureuëng nyang jroh. Jroh bak Allah teuntée ureuëng nyang na ibadat, ureuëng saleh, para aulia, para nabi. Idhhabi. Nyan cit, nyan bagian teumeunak jih nyoe masa nyoe. Berangkatlah kamu. Ya la syai', wahai sesuatu yang tidak berharga. Padahai méuh bak badan mantong cukup le yum nyan. Tapi Allah, karena atra nyan hana geubi galak bak geutanyoe dan droe geuh Allah benci, geukheun la syai' keu inong tari bunoe nyang dasar jih donya ka meulenggak. Lenggok inan. Kuni haba'am manthura, hendak jadilah kamu itu debu yang berterbangan. Jadi, yum bak Allah, dumnan tari, dumnan gét, dumnan meuhai, perhiasan yang dingui lagée abée. Abée watée ipot angén kan, ipeuet abée nyang keuh haba'an manthura. Dalam satu riwayat yang lain, berkata Allah baginya dunia, "Idhhabi ilan nar." Masuk neraka, keudeh geuparoh laju. Nyoe kan kejadian uroe akhirat. Jak tawar droe keu ureuëng nyang gét that beramal dalam dunia. Diseuôt rupanya, diseuôt lé donya, watée geuyue jak lam neraka. Ya Rabb, wahai Po lôn, dan orang yang mencintai akan daku sertaku, geuyue tamong lam neraka, hai, bék kée mantong, cukup lé cewek-cewek ku di donya. Meunyoe nyoe inong bunoe, cowok, cowok. Cukup lé cowok masa di donya uroe jih nyang cinta keupada lôn. Sama-sama jinoe masuk neraka. Nyan permohonan dunia. Berkata Allah baginya dunia, "Dan siapa saja yang menjadi cowok kamu, ambillah olehmu sekalian menuju neraka." Hana peue, kuet mandum. Watée lakée idin cowok-cowok jih masuk neraka bersama-sama, geuidin lé Allah, ka kuet mandum kheun. Ha. Ka habéh, ya. Dan nalah Abu Hazim rahimahullahu taala berkata, ya, di-stop. Orang yang mentakzim dunia di hadapan Allah Taala. Ureuëng nyang geupeurayeuk donya na rasa lam até geuh nyan hayeue that donya dan geupeuseutôt. Geupeuseutôt meunyoe na rasa lam até rayeuk tapi hana tapeuseutôt, nyoe hana rôh. Geuseutôb singoh di hadapan Allah Taala. Nah, maka dikatakan baginya Allah. Geulapor. Jadi lagée donya cit. Idrop lé Paspampres. Ipeudong ukeue presiden. Ilapor, "Hadzal ladzi 'azzama ma haqqarahullah." Inilah orang yang membesarkan sesuatu yang geupeuhina akannya oleh Allah. Nyoe ureuëng peurayeuk ata nyang neupeuhina lé Droeneuh. Maka gugurlah daging di mukanya daripada rasa takut. Nyan boh mieng, ruroh boh mieng. Ya, hana tatu'oh gamba tanyoe kana hantom taeu ureuëng ruroh boh mieng. Uroe akhirat na kejadian lagée nyan. Rasa takut geuhnyan kepada Allah trok bak tingkat ruroh asoe bak mieng. Maka, barang siapa mendakwa sesungguhnya orang tersebut cinta ia akan Allah Ta'ala, padahai dianya itu cinta ia akan dunia, maka orang tersebut bohong. Lam até geuh cinta keu donya, geupeugah droe geuh nyan cinta kepada Allah. Sulit. Karena sebahagian daripada syarat orang yang berkasih sayang bahwa membenci ia barang yang dibenci akannya oleh mahbubnya. Meunyoe beutôi geutanyoe cinta kepada Allah, harus benci kepada dunia. Karena Allah benci kepada dunia. Nyan undang-undang percintaan. Jeuet? Ha? Igoe ipeugah undang-undang donya itu nyoe. Peugah undang-undang agama keudroe. Undang-undang berkasih sayang terutama sekali dengan Allah harus membenci sesuatu yang dibenci oleh Allah. Nyan neuhu bak saboh nyan. Geutanyoe na kasih sayang ngon peurumoh, na kasih sayang ngon aneuk, na kasih sayang sesama manusia. Kan geuyue lam agama, hubbu fillah, bughdu fillah. Cinta karena Allah memerintahkan untuk cinta dan benci karena Allah memerintahkan untuk benci. Cinta karena nafsu nyang jeuet. Ureuëng jumat ibadat kan galak Allah, geuyue galak bak geutanyoe. Ureuëng peubuet maksiat, benci Allah, geuyue benci bak geutanyoe. Nyan judul nyan dalam kitab Durratun Nasihin. Hubbu fillah, bughdu fillah. Nyoe lagée nyan cit. Dakwah. Dakwah kan ka lheueh surah baroe kan. Mai yukhalifu qauluhu dhahira. Secara zahir tidak cocok antara haba dengan kejadian. Dakwah cinta Allah. Ba ubé buet, gobnyan cinta kepada dunia. Han sah dakwah, karena undang-undang cinta harus membenci sesuatu yang dibenci oleh kekasih. Kekasih geutanyoe Allah. Allah benci kepada dunia, sedangkan geutanyoe cinta kepada dunia. Wa annallaha yukrihud dunya, Allah benci ia akan dunia. Dan adalah Malik bin Dinar rahimahullah taala berkata ia, datang riwayat nyan lam mustalah hadis. Kebanyakan Imam Syafi'i lé geuriwayat hadis dengan sighat balaghani, balaghana. Jadi hinoe bék neuboh makna sampai mantong. Karena nyoe meusangkut dengan hadis, metode meriwayat hadis. Sampai riwayat akan kami bahwa sungguh Allah Taala berkata ia, bahwa sungguh sesuatu yang paling enteng yang aku perbuatkan dengan seorang yang punya ilmu pengetahuan, nyan kon alam beuh? Alim. Apabila mengutamakan ia keinginannya di atas taatku, bahwa aku peuharam akannya keulazatan munajahku. Tanyoe ka na iéleumé. Paleng phui buet Allah keu geutanyoe, meunyoe ka taikot keuinginan, hana tataat keupada Allah, óh marit deungon Allah hana meurasa lazat. Meunyoe bunoe ka taceukeut salah satu munajah deungon Allah, seumayang. Hana lé meurasa lazat geutanyoe kareuna seumayang untuk gugur thalab. Nyan penyebab jih, peue bunoe? Mengutamakan syahwat. Dalam udeb donya tapeuturot heuet, peue nyang meuheuet tapeutrok mandum. Tapi ingat, heuet nyang hana jeuet keu akhirat. Nyan kunci, ka lheueh kunci baroe. Karena sesuatu yang nampaknya dunia, tapi ada manfaat setelah masuk kubur, itu bukan dunia, akhirat. Nyang keujeuet hanjeuet teupeungaruh. Geutanyoe watée takalon, leubeh-leubeh ureuëng awam kalon buet ureuëng nyang na iéleumé, geunilai laju. Kon plus, plus. Peue teungku nyan meudonya that. Dan sungguh nalah Wahab bin Munabbih. Na beutôi, ya? Munabbih rahimahullah berkata ia bagi sahabatnya, "Kemari semua kamu serta kami, kita bertobat dari dosa-dosa yang meninggalkan oleh manusia, taubat daripadanya." Nyan di Wahab. Geupakat ureuëng sahabat geuh untuk taubat daripada dosa nyang ureuëng hana lé ditaubat. Maka bertanya mereka itu nyang kalon, yaqulu, bék berkata, bertanya mereka itu sahabat Wahab bin Munabbih, "Wa ma hu, apa hu, tidak leuleuen. Peue desya nyang hana taubat lé gob? Kamoe ka neupakat taubat." Berkata, kheun berkata, menjawab ia, cinta dunia. Ureuëng ilét donya hana ipike nyan dosa. Adak tanyoe kan lagée nyan, kan hana taanggap satu dosa cinta kepada dunia. Tapi ingat, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia sumber segala dosa yang lain. Nah, Kan peunteng that. Meunyoe bak sumber ka tatarik diri, ka tatobat, nyang laén han meurembes. Nyang beutôi meurembes. Nyan. "Wa saufa yuhibbud dunya rijalun hatta ya'buduha wa ya'budu ahlaha." Dan saufa, ya makna lagi. Lagi akan datang sosok dicinta akan dunia oleh beberapa orang, sehingga menyembah oleh mereka itu akan dunia dan menyembah oleh mereka itu akan ahlinya dunia. Nyan ka habéh nyan. Ureuëng cinta kepada dunia kadang trok tingkat diseumah donya dan diseumah ahli donya, ka dianggap Tuhan. Hana lé Allah, meutuhan kepada dunia dan meutuhan kepada ahli dunia. Dan adalah Hasan Bisri rahimahullahu taala berkata ia, barang siapa yang tidak menjadi ia akan cinta dunia tergolong dosa besar, maka sungguh tersalah jalan. Cinta dunia taanggap remeh, paling-paling desya ubeut, nyan jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah ka salah wét, han lurus. Jadi gobnyan terhalang dengan menganggap cinta dunia dosa ubeut, han lé lurus jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bermula demikian, pakon sampai lagée nyan? Dengan hana taanggap cinta dunia dosa besar, tersalah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, karena kufur terbina di ateueh cinta pada dunia. Kufur. Efek nyan keuh, efek samping ureuëng cinta kepada dunia, kufur. Kufur ya tabunoe likot. Seumah donya, seumah ahli donya. Ka hana lé dalam iman. Qultu. Nyoe geukomentar lé pengarang. Dan bermula demikian, pakon jeuet keu kufur ureuëng cinta dunia, karena sebab kufur dengan Allah Taala itu banyak maksiat, isyan. Penyebab kufur dengan Allah le maksiat terhadap barang yang geuba dengannya oleh Rasul alaihi salatu wassalam. Peue mantong agama nyang geuba lé Nabi hana tapatéh, nyan punca kufur. Hasadan au kibran. Han tapatéh peue nyang geuba lé Nabi, adakala hasad, dengki, adakala takabur, taanggap laén nyang leubeh benar. Dan bermula tiap-tiap keduanya dengki dan takabur itu termasuk dari cinta dunia. Jadi, penyebab jeuet kufur ureuëng cinta dunia karena dasar jih dengki ataupun takabur. Timoh dengki, cinta dunia. Nah, sesuatu yang merupakan nikmat dalam udeb dunia, timoh lam até geutanyoe, bék lé na bak ureuëng nyang ka geubi nikmat nyan lé Allah. Keu nyan definisi dengki. Cita-cita gadôh nikmat Allah bak sidroe ureuëng walaupun hana ijak keu gobnyan, asai bak ureuëng nyan bék na lé, nyang keu nyan definisi dengki. Nyan meuefek kepada kufur. Meunan cit takabur. Definisi takabur, batarul haq, menolak kebenaran yang datang dari orang lain. Mulus meunyoe ka mupuwoe definisi. Meunyoe hasad bunoe cita-cita gadôh nikmat bak sidroe ureuëng, walau hana ijak keu geutanyoe, asai bak jih bék na lé. Takabur, batarul haq, menolak kebenaran apabila kebenaran itu datang dari orang lain. Atra gob peugah walau beutôi han teurimong, nyang nyoe nyang beutôi cit ata tanyoe peugah. Nyan teukabô, walaupun ureuëng lukôb. Karena kon teukabô meunan hai. Manyang bahô di Maulana kan, adak lagée meunyoe ureuëng lam até geuh ata gob peugah hana beutôi, nyang beutôi ata geuh nyan teukabô. Ka meu-eu lom, meu-eu geu-eu jeuet meugeujak piléh. Até lagée nyan teukabô. Jadi bék teukabô, ureuëng gagah, ureuëng tumpang kuieng, tumpang kuieng, teukabô. Hana kon. Karena nyan até lagée peue nyang tabuet baroe. Wara'a, tabuet teuk. Peue? Ha, keu na tabuet baroe. Zuhud. Nyan mandum até. Nyang namanya tasawuf, lam até. Gét até, brok até keu nyan. Watée tasimpul, watée tabuliet, apa itu tasawuf? Dua. Gét até, brok até. Amal tasawuf memindahkan nyang brok, pasoe nyang gét. Dan sungguh adalah Isa alaihissalatu wassalam berkata ia bagi Hawariyin. Hawariyin kaum Nabi Isa yang mendukung perjuangan Nabi Isa. "Man ansari ilallah." Siapa yang menolong aku untuk membawa agama Allah? Qalal hawariyuna nahnu ansarullah. Ansarullah. Kelompok yang mendukung perjuangan Nabi Isa. Bék ubé buet na nyan bihaqqin. Ubé buet aqulu lakum, lôn kheun bak gata-gata, bahwa sungguh cinta dunia itu ulée, tiep-tiep kejahatan. Kheun Malik bin Dinar rahimahullah taala, nalah kan kheun. Nalah Malik bin Dinar rahimahullah taala berkata, ya, hindar olehmu akan tukang sihir. Bék meungon, peujiôh droe, nyan le that makna, ittaqu. Ittaqu menjauhkan diri, pulom bék meungon tukang sihir. Nyang dipeusihé ia akan até ulama, nyan nyang ka gura lom. Sihé jipeusihé até ureuëng nyang kana ilmu. Meunyoe ureuëng jahé hana jak peusihé lé, ka ngon lé. Nyoe nyang na iéleumé dipeusihé lé tukang sihé nyan dan dipeulaloe ia tukang sihé, mereka itu ulama dari Allah Taala. Toh tukang sihé, yakni dunia. Nyan dunia ibarat tukang sihir yang sasarannya adalah ureuëng nyang kana iéleumé, dipeujiôh daripada Allah. Nyan geugelar geuboh nan tukang sihir dunia nyan. Dan dianya dunia itu lebih kuat dan lebih keji daripada sihir Harut dan Marut. Malaikat kon hana geuboh nafsu, na bangga bacut. Óh geukalon geutanyoe berbuat salah, mengikuti hawa nafsu, leceh bak ureuëng nyan. Geutanyoe kan na akal, na nafsu. Cuma geuyue meulhö lé Allah antara akal dan nafsu, beumeunang akal na ék derajat kepada malaikat. Meunyoe talo akal turun kepada derajat binatang. Hana santeut uyueb lom, bal hum adal. Hana payah tari ayat nyan, meunyoe ka na pidato jeuet keudroe ayat. Sehingga geukheun lé Allah Taala, kah bék bangga ngon aneuëk Adam peubuet maksiet. Ijih na nafsu, ikah hana. Oh han, kamoe adak na nafsu pih lagée nyoe cit. Nyan inan. Geuboh teuk bak dua droe malaikat, Harut dan Marut, dan geujok iéleumé sihir. Ho kalon. Sihir Harut dan Marut. Pakon leubeh teuga peue nyan? Ashar bunoe, dunia leubeh teuga sihir daripada Harut dan Marut, karena demikian sihir memisahkan di antara seseorang dan istrinya. Brok sihé karena ujong-ujong jih nyan pernyataan Al-Quran, "Yufarriqu bainal mar'i wa zaujih," kekuatan sihir. Nyan meunyoe Harut dan Marut. Pakon brok that donya, sihir donya, sihir donya memisahkan di antara hamba dan po nya. Ya. Meunyoe dipeupisah peurumoh deungon lakoe kan na pat mita laén. Hai. Nyoe kan? Itanyoe ipeucre melalui sihir antara suami isteri, mita laén. Nyang lakoe mita peurumoh laén, nyang peurumoh mita lakoe laén. Meunyoe dipisahkan antara hamba ngon po, na laén po. Nyan kerjanya dunia. Maka ashar. Brat that sihé donya dengan sihé Harut dan Marut. Dan Allah Hasan Bisri rahimahullah taala berkata, "Ya, sungguh kami berdapat manusia bahwa padahal mereka itu menganggap dunia itu di sisi mereka itu lagée barang titipan." Ulama awai, geupeugah lé Hasan Bisri, na ulama awai manusia, manusia awai. Dunia lagée barang titipan yang akan memberikan dunia kepada pemiliknya. Barang gob teucecer, tacok kan taseutôt, po payah takrif, nyan ban ureuëng awai geuanggap dunia. Keu ata geuh nyan, ata gob. Pinjam. Ka pinjam pih titipan. Meunyoe titipan han jeuet jok manfaat. Meunyoe pinjam jeuet. Ha, brok that lom. Dan tidaklah bagi mereka itu, tahu no, nas padanya dunia itu milik. Hana milik ata gob. I keubah siat. Dan karena demikian dunia kon ata geuh nyan ata gob, berangkat mereka itu menuju akhirat secara tidak ada beban. Hana beban bacut. Hana meusangkot bacut ngon donya. Mulus jalan menuju akhirat. Dan adalah Abu Sulaiman Darani rahimahullah taala berkata, "Ya, pajoh olehmu akan ruti ilhaf." Ruti, meunyoe ruti kering harus taculok lam ié lé, bék uwa. Meunyoe tapajoh laju, uwa teuk talhap ngon ié. Peu ié kupi, ié teh, ruti kering dicelup dalam air, tapi hana payah putar kon lagée Oreo. Ya. Jih kering diputar na meurata silé baru taam. Nyoe kering hana silé, lhap ngon ié. Oleh nyan, wa anta khaif minad dunya. Ruti pajoh laju, lhap ngon ié, lhap laju, tapi lam até tetap beuna rasa takut daripada dunia. Dan jauhi diri kamu bahwa engkau anggap dari diri kamu sesudah demikian bahwa sungguh gata termasuk ureuëng nyang zahid. Nyan. Hai. Ruti tho talhap ngon ié teh atau kupi. Nyan donya. Nyang kon donya keusiban pajoh ruti tho ada uwa ka keu uwa cumeukok-cumeukok di hinan, baru tajieb ié. Kan hai ka bak ulée tanyoe kan? Ruti kering dilhap deungon ié pajoh nyan dunia. Beuna rasa lam até geutanyoe sira tapajoh nyan nyoe ka meudonya ikée bacut. Beumeurasa takot. Pakon? Nyang bék ruti tho ka talhap ngon ié taanggap droe geutanyoe mantong zahid. Nyang zahid teuh hana lhap. Pajoh tho ju. Tang meunyoe tho teupajoh dua krek habéh. Uwa taju. Kan? Meunyoe ka keunong ié lagée bu kana kuah. Ka mulus. Nyan bak mulus itamong nyan donya. Hai, tapike tanyoe. Apa tapike cit kon meunaén geutanyoe nyoe kan? Nak tateupeue droe mantong pat posisi. Nyata ureuëng jih. Karena siubuet-buet dunia jitran kepada rayeuknya dari tempat sekira tidak disadari oleh hamba. Nyan donya tapi ubeut, remeh, enteng, tapi singoh ka laén lom. Uroe nyoe talap ngon ié rusito, sehingga ka payah beuna silé. Silé nyan pih kan macam-macam. Na nyang teupông mantong geuwot keu bèk karu geutanyoe aneuk miet. Meunyoe silé ureueng rayeuk geuboh manok lom. Ya, watèe tapajoh teupék-pék bleuet teuh mangat. Ha, nyan cok. Ka trok keupada nyang rayeuk. Dan nalah Sufyan bin Uyainah rahimahullah taala berkata, ya, hanya saja geupeulé lé kaum. Nyan kaum kan kaum basa Aceh, ha. Ih, siddiqun, para sulaha, ureueng saleh. Nyan ingat, kaum lam kitab tasawuf ureueng sufi nyang ubé buet, pih kait kana na sufi gadungan. Keupeue geupeulé lé ureueng-ureueng sufi menyebut Allah atau meuingat? Nyang kana na dua kan, versi Naqsyabandi ingat dalam até, versi Syatariyah dengan lidah. Untuk menjauhkan daripada mereka itu akannya donya. Rupanya zikir untuk peujeuôh donya. Di samping zikir tatmainnul qulub, menenteramkan jiwa, na lom faedah zikir mengusir dunia. Bèk iduek cinta dunia dalam hati. Karena mereka itu apabila mengingat, menyebut, mereka itu kaum akan Allah, jiôh ianya dunia. Dan apabila berpisah mereka itu kaum jauh daripada zikir, diambil ia dunia dengan leher mereka itu. Asai hana meuratéb, iceukak aju lé dunia. Jadi, ratéb boh ngon até, boh ngon lidah untuk peujiôh dunia. Fa'lam dzalika, yakin olehmu akan demikian. Walhamdulillahi rabbil alamin.